Kardom kadokave sitame, non neli nangpaklang pen la kengdongdang kedong lapen nanglitum aphan labangso kengdongdang kedong jongsi langmesen pulote, nang share piktha lapen like, comment labang nangpiktha. Kelang abang pajut-ik huno de nanglitum. Lasi non kedong pon-ikpo lasi. Kedong pangcheng pon-ikpo lasi nanglitum. Ready lo ma? Oh. Lasi non neli puipo ha. Ready lo ma? Lasi non kengdongdang kedong pangcheng pon. Lasi. Nangning tha. Patelo, kengdongdang kepathu pangcheng tenglo, kepra asan, super komatlo da. Ha, komatlo, komatlo, komatlo. Komatlo, first. First, komatlo. Who is the first? Ha? Amen. Komatlo first? Amen, amen. Kengdongdang kedong, chepate alanglitum aphan sitame langning hura kadokave ta. Langmesen, langmesen do yo, lasi nanglitum labangso kengdongdang kedam along mo langdun-ik thorno kadokave sitame. Hini, kepho. Korjang atum kachibung lo lake. Aiya. Komat ini kan, oh. O korjang pen sarpimar chibung lasi nanglitum nangdun-ik tha. Komat atum si ka-ine lasi. O korjang atum ka-ine, sarpimar atum ka-ine lasi, aji keme keme atum do. Ne ka support ke korjang ne hai lo pe alon ta. Lasi nanglitum nang la labangso bang nangdun-ik tha. Ready? Ready, ready. Sarpimar atum haidetlo, tema korjang atum ke aja kongkong hega, lasi. Sarpimar atum haidetlo, labangso chibung lo abangke. Chibung lo lasi non nanglitum langdun-ik hur thayo kadokave ta. Second chibung lo lasi nanglitum labangso Sonsuri kachibung. Sonsuri kachibung alam nanglitum kelang unji aphan si choningri lo, kadokave aphan pachini lo. Rongling pen Rongtukong. Lasi komat si kahai ma lasi nanglitum nanglangdun-ik thorno. pon-ikdetlo. Oh, nanglitum ambi pachethek pon long-ikpo, lasi nanglitum labangso kelang nangji aphan si kadokave pachinilo. Nanglang-iknon dei kadokave ta. Oi, Angring. Oi, papan chetha. Kepangcheng pon-iklo, lasi nanglitum lang-ik tha. Ambi kepathulo lake nanglitum. Theklongle lang pulote. Sap sap lo, kiri re. Ambi pathu. Neli dunkhui lake. Sonsuri kechibung alongsi dunkhuipo, lasi nanglitum labangso nangkelangdunji aphan chunilo, lasi nanglitum jongsi nelitum channel akimi lamre subscribe lapen bell icon lapen share ik tha. Kelang abang lasi anuttin ta nangpachini. Mai kepangpuji mate labangso Sonsuri kechibung along kangpuponji alangli Sar Tarthesing Bey aphansi nelitum ahin pen chunri pon-iklo. Hambi pathu lake thekrente, kelang pen ta ining sampiklo. Neli ke ining arong dunpik alo, kelang le kelang me, kethek le kethekrente. Ojang dunpik ya dei. Neli lake Hamri kechibung mate Sonsuri kechibung alongsi dodunlo lasi. Kangpuponji abang tangte. Kadokave ta nanglang dun-iknon te ho. Sorkari tangka. Alangli aphan kami. Non abang ke. Oh, nanglitum ambi pachethek pon long-ikpo, lasi nanglitum labangso kelang nangji aphan si kadokave pachinilo. Nanglang-iknon dei kadokave ta. Oi, Angring. Oi, papan chetha. Kepangcheng pon-iklo, lasi nanglitum lang-ik tha. Hambi kepathulo lake nanglitum. Theklongle lang pulote. Sap sap lo, kiri re. Hambi pathu. Neli dunkhui lake Sonsuri kechibung alongsi dunkhuipo, lasi nanglitum labangso committee ahin pen kelangdunji aphan chuninglo, lasi nanglitum jongsi nelitum channel kimi lamre subscribe lapen bell icon lapen share ikha. Kelang abang lasi anuttin ta nangpajui ni. Mai kepangpuji mate labangso Sonsuri kechibung along kangpuponji alangli Sir Tarthesing Bey aphansi nelitum ahin pen chuningri pon iklo. Hambi pathu lake thekrenti, kelang pen ta ining sampiklo. Neli ke ining arong dunpik alo, kelang le kelang ne, kethek le kethekrenti. Ojang dunpik ya de. Non neli lake Hamri kechibung mate Sonsuri kechibung alongsi dodunlo lasi. Kangpuponji abang tangte. Kadokave ta langdun iklo nate ho. Sorkari tangka. Alangli aphan kami. Non abang ke.